Бүгүн Саха сирин сылгыһыттара мустан сыспай сиэллээҕи иити кэскилин ырыттылар. Көрсүүгэ киэҥ кэпсэтии тыа хаһаайыстыбатын сайдыытын сокуонун барылын туһунан буолла. Ол курдук туһааннаах докумуон төрүт салааны өрө таһаарыыга улахан суолталааҕын бэлиэтээн туран кэккэ этиини көтөхтүлэр. Чуолаан сылгыһыт үлэтин табаһыт үлэтигэр тэҥнииргэ, кини социальнай статуһун үрдэтэргэ, ону тэҥэ эбии үөрэхтээһин программатыгар кымыһы оҥорууну үөрэтиини киллэрэргэ санааларын үллэһиннилэр. Сылгыһыкка пенсионнай сааһы киллэриэххэ диэн, холобура биһи конкретно этэбит, 15 сыл тохтоло суох үлэлээтэҕинэ пенсия таһаарыахха диэн, вот холобура. Уонна холобура этэбит, биһиги бу компенсация оҥоруохпутун наада диэн, бу тутуу сылгы базатын тутуутугар хаччы көрүллүөхтээх диэн, мэччирэҥ сири сыһыарыахтаахпыт диэн. Бүгүҥҥү күҥҥэ сылгыһыкка мэччирэҥ сир сыһыарыллыбат. Холура бэйэ табаһыттарга мэччирэҥ сирдэри биэрэбит курдук, кинилэр билин туох көмүскэнэллэр, кинилэр табалара мэччийэр. Ол курдук биһи сылгыһыттарбытыгар сир сыһыарыахтаахпыт.